Tagi d Radio Monte Carlo yessawalen i Leqbayel di mkul amkan. Mreḥba yis-wen. Acḥal ssaɛa? Ah, d tidet, d lweqt imensi. Daymi yettɛeggiḍ llufan-nni, yelluẓ. I kunwi, teččam imensi neɣ mazal telluẓem? Ṛebbi i aɣ-ixelqen ittak-as i mkul yiwen amenni ad yečč di lweqt mi teḥwaǧ lǧetta-s lqut, iwakken ara yesɛu tazmert ad yidir, ad ixdem. Am akken i aɣ-ixleq Ṛebbi s laẓ i lqut isseǧhden lǧettat-nneɣ, i d-ittak i lmumen tidet amenni ad imɛacer yid-s taẓallit, ayen ittaken i lmumen-nni tazmert ad iddu deg ubrid luqam. Taẓallit tettemcabi ɣer tameslayt i d-ittmeslay aqcic d baba-s. Aqcic ad issuter i baba-s lqut, lweqt mi yelluẓ. Baba-s ad s-yefk imiren lqut ilhan. Dɣa mmi-s ad s-yini: "Ṣaḥḥit a baba, aɛṭik ṣaḥḥa." Wissen ma tessneḍ ad as-theddreḍ i Ṛebbi am baba-k a gma? Alaxaṭer deg lǧawab ara tǧawbeḍ ad d-iban ma telliḍ yiwen n warraw Ṛebbi s ṣṣeḥ neɣ s uqemmuc kan. Ɣur-k taẓallit-iw, ɣur-k kul ass ad tali, ɣur-k ul-iw yettraǧu, uqem ṛṛuḥ-ik deg-i. Ɣur-k kan, ɣur-k kan, ya Namsid, ɣur-k kan, ɣur-k kan, ɣur-k kan. Anwa deg-wen ara yefken i mmi-s yiwen udɣaɣ ma yessuter-ak-d taxbizt? Neɣ ma yessuter-ak aslem, ɛni ad as-d-tefkeḍ azrem? Ma kunwi s wat ddunit tessnem ad tefkem leḥwayeǧ lɛali i warraw-nwen, i d-yenna Sidna Ɛisa, axṣen-aḍ Baba-twen illan deg igenwen ad yefk diɣen i wid i s-issutren ayen irkul ḥwaǧen i tikli deg ubrid-is. Alaxaṭer ad as-ittunefk i kul win issutren. Imeslayen-agi yeɛnan taẓallit lmumen n Sidna Ɛisa ttmektayen-aɣ-d ɣef wayen neḥfeḍ ddurt iɛeddan. Acu d lmeɛna n tẓallit i win ilan d lmumen n Sidna Ɛisa? Fell-as, taẓallit mačči d ɛawad xemsa iberdan i wass n kra imeslayen mebla lmeɛna, lameɛna d tameslayt i yettmeslay netta d Baba-s ilan deg igenwen. Deg uxxam n lmumnin, anida i yeḥkem Sidna Ɛisa d Ssid-nsen, ilaq i bab uxxam ad inejmeɛ arraw-is d tmeṭṭut-is tikkelt neɣ akteṛ kul ass, iwakken ara s-heddren i Baba-tsen ilan deg igenwen. Lameɛna, ma kečč ilan d lmumen n Sidna Ɛisa telliḍ weḥd-k d amasiḥi deg uxxam-ik, ma tettẓallaḍ weḥd-k s yisem n Lmasiḥ, ilzem-ak ad tqelbeḍ igad nniḍen ilan si taxrubt Ṛebbi, iwakken ara tettẓallaḍ yid-sen. Ma teqqareḍ fiḥel, axir ad ẓalleɣ weḥd-i, amzun tuḍneḍ, yak win ur nelluẓ ara ɣef lqut yuḍen, yerna ma yettaǧǧa iman-is mebla lqut, s leɛqel ad immet. Akken i diɣen lmumen ur nelluẓ ara ɣef lemɛacra d Ṛebbi la akked watmaten-is yuḍen, s leɛqel laman i yesɛa deg Lmasiḥ ad ineqqes, ad immet. Llan di tmurt tirebɛa lmumnin yettnejmaɛen tikwal ad ẓallen s turgiḍ, ad as-ṭalben i Baba-tsen ilan deg igenwen ad ismar lbaraka-ines ɣef wid ur nessin ara mazal Ɛisa Lmasiḥ d Ssid-nsen. Tumnem ayagi kunwi ttḥessisen? Llan kra deg-wen yettnejmaɛen deg tirebɛa-agi. Tessnem lefṛaḥ d lbaraka i yellan deg lemɛacra am tagi. Yerna tumnem imeslayen n Sidna Ɛisa mi d-yenna: "Ayen irkul ara tessutrem s yisem-iw, ad t-xedmeɣ." Ɣef wayagi tettdumum di taẓallit-nwen. A Ṛebbi ḥun ɣef tmurt-agi, s tixaṛ ṭṭlam i tt-iɣummen. Ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Ṛebbi ameqqran ur ittnuddum ara, ɣer leɛyaḍ medden dayem ittḥessis, yeḥzen ɣef wid iqqimen deg berra, deg-sen kul ass rsent wallen-is. Ya Ṛebbi ḥun ɣef tmurt-agi. Ɣas tnejmaɛem ad tẓallem s yisem n Sidna Ɛisa, neɣ tettẓallaḍ weḥd-k, llan tlata layat ara tmektim seg wawal Ṛebbi, ara ken-isseǧhden akken tettẓallam. Amezwaru d laya-nni i awen-ɛawdeɣ seg lina, mi d-yenna Sidna Ɛisa, kra n wayen tessutrem s yisem-iw ad t-xedmeɣ, iwakken ara yettwaḥmed Baba deg Mmi-s. Ma tessutrem kra n lḥaǧa s yisem-iw, i d-iqqar Sidna Ɛisa, d nekk ara t-ixedmen. Sidna Ɛisa yesɛa tazmert ad ikemmel lweɛd-agi, alaxaṭer d Ṛebbi i s-ifkan mkul lḥekma deg igenni d lqaɛa. Tella diɣen ccerṭ. Laya tis snat seg wawal Ṛebbi tettmektay-aɣ-d ma neṭṭaleb kra n lḥaǧa s lebɣi Ṛebbi, ittḥessis-aɣ. Lmumen ittẓallan s yisem n Sidna Ɛisa ur s-iqqar ara i Ṛebbi ad ixdem akka d wakka. Lameɛna iṭaleb-as ad s-imel acu d lebɣi-ines di kra n ddeɛwa. Ma d lebɣi Ṛebbi, imiren d netta ara iɛawnen i lmumen-nni ad t-ikemmel deg tikli-ines. Sidna Ɛisa yeǧǧa-aɣ lmital deg wayagi, imi uqbel i yemmut iẓul-aɣ Baba, ma yella wamek, lkas-agi n leɛtab ad ibeɛɛed fell-i, lakin mačči d lebɣi-inu, lameɛna d lebɣi-inek ara yettwaxedmen. Lḥaǧa tis tlata ara nmekti d laman i yesɛa aqcic mi ara s-issuter i baba-s kra n texbizt. Yumen baba-s ur s-ittak ara adɣaɣ, lameɛna lqut yelhan, yellan i lxir-is. Akken i d-yenna Sidna Ɛisa i win ittẓallan s yisem-is, kra n wayen ara tessutrem mi tettẓallam, amnet, iwweḍ-awen-t, dɣa ad t-tesɛum. Ihi, acu ara nexdem mi ara neẓẓal? Amezwaru ad nessuter s yisem n Sidna Ɛisa, imiren ad t-nessuter di lebɣi Ṛebbi, dɣa ad namen, ma yella lḥaǧa-nni ay nessuter tella i lxir-nneɣ, Ṛebbi ad aɣ-tt-id-yefk. Iyaw tura ad nɛawed s uletma-tneɣ taẓallit-nni i aɣ-d-iǧǧa Sidna Ɛisa Lmasiḥ. A Baba-tneɣ yellan deg igenwan, isem-ik ad ittwaqeddes, ddula-k ad d-tas, lebɣi-inek ad ittwaxdem, am di lqaɛ am deg igenni. Efk-aɣ-d ass-agi aɣrum-nneɣ mkul ass, ɛfu-yaɣ aɛṣu-nneɣ am akken nsemmeḥ i wid i ɣ-iɛuṣan. Ur ɣ-ttawi ara ɣef ujerreb, lameɛna sellek-aɣ deg ccer, imi inek dayem ddula, tazmert d lɛaḍima. Amin. Amek ara nissin belli Ṛebbi ittḥessis-aɣ mi ara neẓẓal s yisem n Sidna Ɛisa? Deg lweqt mi ttdawiɣ deg tmurt, tusa-d ɣur-i yiwet tikkelt yiwet tmeṭṭut, tewwi-d mmi-s d llufan ittmettaten. Ɛeqleɣ acu i t-yuɣen, lameɛna ur sɛiɣ ara ddwa i s-ilaqen. Nniɣ-as i tmeṭṭut-nni, ur sɛiɣ ara acu ara kem-fkeɣ. Lameɛna neẓẓal s yisem n Sidna Ɛisa, ad as-nessuter ad iseḥlu mmi-m, neɣ ad aɣ-d-iceggeɛ kra n ddwa. Lweqt-nni ulac taḥanut deg lvilaǧ-nneɣ anida ttnuzun ddwawi, yerna yebɛed lḥal ɣef temdint. Ataya llufan-nni iḥwaǧ kra n ddwa imir-nni. Akken nettẓalla, yusa-d ubusṭawi, iwwi-yi-d kra ubaki. D asenduq n ddwawi imxalfen si Fransa. Ldiɣ-t. Ufiɣ deg-s ddwa i s-ilaqen i llufan, yuɣal iḥla. Mmektiɣ-d imeslayen n Sidi Ṛebbi si lektub iqqaren: "Uqbel ara ɛeggḍen, ad ǧawbeɣ. Uqbel ara faken lehdur, ad qebleɣ." Tikwal, ur iǧaweb ara Ṛebbi bihenfi i tizzila n lmumnin-ines ittẓallan s yisem n Sidna Ɛisa, alaxaṭer yebɣa ad ijerreb laman-nsen. Ila zik yiwen n lmumen n Sidna Ɛisa, ijemɛen deg uxxam-is igujilen aṭas. Yiwen ṣṣbeḥ, akken njemɛen ad swen lqahwa, ufan ulac ula d lxebz ad ččen. Iɛewweq lmumen-nni i ten-iqeblen seddaw ssqef-is, alaxaṭer s ṭul n yiḍ i d-iɛeẓẓer ad iẓẓal, ad iṭaleb i Ṛebbi ad inɛem. 4, 5, 6, armi d 8 swayeɛ i yedɛu Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, lameɛna atnaya arrac-nni merra qqimen ad swen lqahwa, lameɛna ur yesɛi acu ara sen-yefk. Ibda ad asen-isefhem ulac lqut fell-asen. Dɣa iḥbes ṭumubil zdat tewwurt n uxxam. D axebbaz i d-iwwin lxebz ayen ddin. "Ur sɛiɣ ara s wacu ara k-xellṣeɣ," i s-yenna bab uxxam, "yerna ur ḥemmleɣ ara kridi." "Xaṭi," i s-yenna axebbaz, "d tikci i k-d-wwiɣ, alaxaṭer akken ɛeẓreɣ deg yiḍ ur zmireɣ ara ad ṭṭseɣ. Ttmektayeɣ kan igujilen-agi llan seddaw ssqef-ik, wehmeɣ amek i ten-tettɛiceḍ. Amzun izemlal-iyi-d Ṛebbi ad ak-id-awiɣ ṣṣbeḥ-agi kra n tixbizin-agi. Wissen acuɣef, lameɛna mi qeḍɛeɣ deg wul-iw, ad k-ṣeddqeɣ kra tixbizin timezwura ara ssufɣeɣ seg lkuca ṣṣbeḥ-agi, yers-d nadam, uɣaleɣ ṭṭseɣ f yiwen umzuɣ. Ataya ihi, ur setḥiw ara ad tqebleḍ lxubz-agi d tikci, cekkeṛ Ṛebbi kan. Aytmaten d isetma, mačči kul ass i d-iǧaweb Ṛebbi akkagni. Tikwal lmumen ad iṭaleb i Ṛebbi, ad t-iṭaleb, ad t-iṭaleb, lameɛna igenwan ttuɣalen amzun d nnḥas, ur aɣ-d-iǧaweb ara Ṛebbi. Nekk sɛiɣ gma iɣaben. D lmumen i yella, lameɛna ur nessin ara anda i yella. Aql-aɣ nettedɛu Ṛebbi fell-as 20 sna yagi, lameɛna mazal ur d-yuɣal ara ɣur-neɣ. Acuɣef? D Ṛebbi i yeẓran, lameɛna mazal ur aɣ-d-iǧaweb ara. Ssneɣ diɣen yiwen urgaz n 25 n sna, yesɛa xemsa n warraw-is, ixeddem ad yerbeḥ aɣrum-nsen fell-asen, yerna d lmumen i yella, d aqeddac n Ṛebbi. Mačči aṭas ayagi, ufan-t f lqaɛa deg lbiru-ines, ihlek nezzeh. Wwin-t ɣer ttbiṭar ad idawi. Deffir ccher, immut, imi yesɛa yir lehlak. Acuɣef i d-yekteb Ṛebbi ayagi fell-as? D aḥeqqi i yella, d lmumen, yesɛa xemsa n warraw-is. Anwa ara ten-yesɛicen tura? Acuɣef i asen-ixdem akken i Ṛebbi? Nessen yiwet n lḥaǧa, di kulci Ṛebbi ixdem i lxir n warraw-is. Nesɛa timerjiwt nukni ilan d arraw-is n tidet, belli yiwen wass ad nuɣal ad nẓer wid ɛzizen fell-aɣ immuten. Alaxaṭer yettwakteb asmi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa, ad d-ḥyun lmumnin-ines immuten. Ubeɛd nukni s lḥagtin iqqimen, ad nettwarfed akk sdukli yid-sen ɣer usigna, ad nmager Ssid di lehwa. Akkagni ad nili dayem yid-s deg umkan-nni i d-ihegga deg lǧennet i warraw-is. I kunwi yettḥessisen, tesɛam timerjiwt-agi? Tellam d arraw n Ṛebbi i d-ilulen abrid wis sin seg yusawen? Ma tqablem Sidna Ɛisa d ameslak-nwen, tzemrem ula d kunwi ad tedɛum Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ, ad as-tinim s ṣṣeḥ, a Baba-tneɣ yellan deg igenwen. Dɣa ad tesɛum ttḥeqqiq belli yettḥessis i tizila-nwen, ixdem kul ass i lxir-nwen. Ma tebɣam ad ternum leḥfaḍa ɣef ubrid n tẓallit s yisem n Sidna Ɛisa, ketbet-iyi, Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco, ad awen-ceggɛeɣ yiwet tektabt isem-is Le Chemin de la Prière. Ketbet ma tebɣam i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, sutret Le Chemin de la Prière. Ḥessiset lḥad i d-iteddun i nnuba nniḍen s teqbaylit. Nnuba n wass n lexmis tḥebbes tura, ala d tagi n wass n lḥad ay nesɛedday kul ddurt s teqbaylit, ulamma ttilin nnubat s taɛrabt, s tefransist kul iḍ. Ad wen-ibarek Ṛebbi, beslama.